Pamiarsa, wus setiman warsa nenten kamargiang, upacara sane kasuciang inggih punika macaru Banteng Ireng, mawali kamargiang ring Desa Bulian, Kecamatan Kubutambahan, Kabupaten Buleleng, ring rahina Tilem kapitu. Dresta inucap mawali kamargiang pinaka usaha nglestariang tetamian para panglingsir. Upacara kamargiang ring pempatan puseh Desa Bulian ring sor taru bingin ageng sane kaangken pinaka pusering desa. Upacara kakawitin antuk arak-arakan banteng muani mawarna ireng utawi selem sane sampun mais antuk piranti adat jangkep. Banteng inucap kaarak ngiterin Desa Pulau Sekar, aran tios Desa Bulian, sadurung kawigunayang pinaka sarana upacara. Ring agama Hindu, banteng ireng pinaka niasa Betara Wisnu, pinaka dewa pamelihara sekala niskala. Ketua Panitia Upacara, Gede Suardana maosang, upacara puniki pinaka cihna bakti taler rasa suksmaning manah majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa taler pinaka wentuk ngemit kelestarian palemahan. Suardana ngawewehin upacara sane kamargiang ring Tilem kapitu puniki kangken prasida ngripta kadegdegan jagat taler ngicen kasukertan majeng krama desa. Upacara inucap karauhin olih Panglingsir Puri Agung Denpasar, Anak Agung Ngurah Wira Bima Wikrama, taler Panglingsir Puri Mas Tebeng Pemecutan, Anak Agung Wisnu Murti. Pangrauh dane nyinahang sokongan majeng krama Desa Bulian sajeroning utsaha nglestariang tetamian budaya para panglingsir. Krama irika mapangapti upacara puniki prasida ngawi degdeg jagat miwah sadagingnyane. Satios punika krama desa taler mapangapti mangda dresta sane kaduenang setata ajeg lestari tur katami majeng para yowana kapungkur wekas. Denpos nguningayang.